Kapuso ti baybay, iti paset na ti Paway Ilocos Norte, dakkel ti potensyal na agbalin na diving and surfing site. At iti detalye. Adu dagiti programa iti lokal a gobyerno ti Paway Ilocos Norte. Tapno may tandudo dagiti tourist destination iti lugar. Nang ron iti pa nakadiscover dagiti daduma pa pagpasyaran. May sa dituin iti kabaybayan. Sa bali man ng atraksyon ti main inaw para ka dagiti turista. Plano ti LG ang mapagbali na diving and surfing site ti Paway Shoreline. Manipod kulilipoy aging gasuba. Lapin na siya pa nagbatak ti daluyon. Gapoy ti daytoy. At adapay paigitan ti lokal a gobyerno ti pa nakabantay ti kabaybayan. Kasi di pa nakaipari di pa nagkalap ng ngayon di 11 reef ken 24 brasas. Masapol nga minta dadupay ang marine life tap nagtultuloy di kinapintas ti kondisyon ti baybay. Gikabil tayo ti artificial reef tapno dadapay nga umado ti paggumukan. Basari ti Provincial Tourism Office, dakkel ti potential ti Paway Shoreline di pa nakabigbig dayto a diving and surfing site. Mayruuray langin di pa nakaidalan di may kado a validation ken assessment manipod iti Department of Tourism Region 1 Office. Like I mentioned, nung amihan, there might be some effects on the marine life kasi nga amihan siya, kanaan siya. Mark Masudog, nakatutok, 24 oras, Ilocano.